Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he kau tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taukei folofola. Pea tuku ke u hūfanga atu ai kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u ʻave atu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ʻi he mātaʻia e polokalama ako folofola ʻoku tuku atu ʻi he uike kotoa pē, pea mei he Lokingi. ʻI ai e fiefia lahi ʻiate au ke talitali ʻa e tangataʻeiki faifekau, Senevea Lātūhoi, ko e faifekau eni ʻa e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo Tekisasi. Pea ʻoku mau fakamālō atu e faifekau kiate koe, he tuku taimi mei he ngaahi femoʻuekina, kae ke lava mai ke ta kau fakataha ʻi he akoʻi ʻo e folofola ʻo e uike ni. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu ʻe hoko e talatalanoaʻi ʻo e folofola ko e tāpuaki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ni. Tauange ke hoko e ngaahi vahevahe ko e tāpuaki kiate koe ʻi he pilikimi ʻoku fai pea mei heni ki he puleʻanga ʻo e langi. Kimuʻa pē ke fai ha hoko atu e faifekau, kole pē muʻa ke fai mai haʻatau lotu, pea ta toki talatalanoa ai pē. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tuʻi ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Meʻangāue kimautolu, pea ke fakamolemoleʻi ʻakimautolu ʻi he taimi tatau pē. Mau kole e ngaahi lelei ni mo e ngaahi tāpuaki ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻA e lēsoni hono 10 eni, Spiritualism Exposed. ʻOku ou fiefia e faifekau ke maʻu koe he houa ni ke ta talatalanoa. Ko e lēsoni ko eni ʻo e uike ni ʻoku huluhulu ʻi he tohi ʻa ʻUluaki Tesalonaika, vahe 4, veesi 16 ki he 17. Pea hono lau koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tōmuʻa tuʻu. Pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻaho, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē, tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. ʻOku hā ʻi he talateu ʻa e lēsoni ʻa e foʻi lea ko eni ko e NDE, Near Death Experiences. Pe ko e kakai kuo nau tala kuo nau mate. Pea lolotonga ʻenau mate kuo nau toe moʻui. Pea ʻi heʻenau toe tuʻu mai ko ē mei he mate, kuo nau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa naʻa nau mamata ki ai. ʻA e niʻihi kuo mamata ki langi, mamata ki honau ngaahi fāmili. And on YouTube, te ke lava pē ʻo ʻalu ʻo taipe Near Death Experiences. Te nau fele ngaahi meʻa ko eni. Anyways, ko e poini ʻo e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻalu e tokolahi ʻo sio he ngaahi fakamatala ko eni, pea nau tui ai, ko e taimi ko ē ʻoku tau mate ai, ʻoku ʻikai ke tau nofo mate, ʻoku ʻikai ke tau mate, stay dead. ʻOku tau mate pē, ko e tuʻu pē mānava hotau ihu, tapu mo kimoutolu, ʻoku tau ʻalu, vai, kapau tau lelei, tau fai lelei, tau ʻalu ki langi. Pea kapau leva tau fai hala, tau ʻalu leva ki heli. ʻA e niʻihi, pea ʻa e niʻihi tau ʻalu ki purgatory. Pe ko ha kiʻi feituʻu ke toe fakaleleiʻi ai kitautolu. So ko e uho e lēsoni ko eni ko e uike ni, ko e talatalanoaʻi, ko e vete pē ʻo e fehuʻi, ʻa e fakakaukau ko eni. ʻA e meʻa ʻoku hoko kia tautolu he taimi ʻoku tau mate ai. Ko e hā ʻa e talanoa ʻa e Tohi Tapu ki he mate pea mo e ngaahi fakatokanga ʻoku ʻomai ʻe he folofola felāveʻi pea mo e fakakaukau ko eni ko e mate ʻoku toe tuʻu holo pē. Ko e uho ia, ko e fakakaukau e lēsoni, pea ta hoko atu pē faifekau pea ke talatalanoa mai ai pē ʻi he ngaahi fakakaukau ko eni. Talanoa mai ange faifekau ki he taimi ʻoku mate ai ʻa e tangata. ʻA e meʻa ʻoku hoko he mate ʻa e tangata. Talanoa mai ange kātaki. Sai, mālō ʻaupito ʻa e fakamatala mahuʻinga ko ia pea mo e kanoʻi moʻoni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ke lava ke vete ʻa e foʻi fakapona ko ia ʻoku haʻihaʻisia pea ʻoku nofo ʻi he ʻatamai ko ē ʻo e tangata ʻa e faʻahinga tuʻunga ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he taimi ʻoku mate ai e tangata. Pea ʻoku ou tui ko e taha eni e kaveinga ʻoku mātuʻaki fele ʻa e ngaahi fakakaukau kehekehe pea lava ke foʻu ʻa e ngaahi tokāteline fakaeʻatamai, fakaetangata, pea mo e fakapoto ʻa e ngaahi ʻū kautaha lotu, pea mo e ngaahi ʻū tuʻunga kehekehe, ke makatuʻunga pea mei ai ʻenau lavelave ko ē fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko eni, ʻa e fehuʻi ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he taimi ʻoku fai ʻoku mate ai ʻa e tangata. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e tali ʻa e folofola ʻe lava ke ne tokoniʻi ʻa kitautolu, ke lava ke tau aʻusia ke ne vete ʻa e foʻi fakapona pea mo e foʻi haʻi ko eni, ʻoku haʻihaʻisia ai pea lava ʻe hoko ʻa e ngaahi foʻi tuʻunga ko eni ke ne lava ʻe ke ne hanga ʻe ia ʻo tataki hala pea te moʻui ai pē kita ʻi he foʻi tuʻunga ko ia. Hangē ko e lau ʻa e paloveape ʻa e kau Siaina, ko e taʻu 100 pē ʻa e taʻemahino, pea mo e ʻikai ke totonu, ʻoku lava leva ia ke hoko ʻo moʻoni. ʻE lava leva ia ʻo hoko ʻo moʻoni, pea ʻe hoko pē ia ʻo lava ke ʻosi e toʻutangata, pea mo e toʻutangata. ʻE lava ke tau sio ki he foʻi moʻoni meʻa, ʻa e foʻi kākā ko eni ʻa e tēvolo kuo ne hanga fakafou mai ʻi he fakakaukau ko eni. Ki he tohi ʻa e Tangata Malanga vahe 9, pea mo e veesi hono 5. ʻOku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ai e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻa e lea ʻa e tangata poto, fekauʻaki pea mo e vete, pea mo e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he taimi ʻoku mate ai e tangata. Veesi hono 5, ʻoku fakalea ʻo pehē, he ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate. Ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ʻe ha meʻa ʻe he mate. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, ka kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Sai, ko e foʻi veesi eni ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mo ne hanga huluʻi mai kiate kitautolu ko e veteʻanga eni mo e fakakaukau ki ai ke lava ke tau mahinoʻi ʻa e tuʻunga ko eni. ʻUluaki ʻoku ne tala mai kiate kitautolu ʻoku ʻosi ʻilo ʻe he kakai moʻui te tau mate. Ka ʻoku ʻikai ke siʻi ʻilo ha meʻa ʻe taha ʻi he taimi ʻoku tau mate ai ʻa kitautolu. Ngata ia ai. Sai, ko e hā leva hoʻo ʻuhinga ʻoku ʻilo ai ʻe he kakai moʻui te nau mate? Fakatātā ʻaki eni. Ko e ʻilo ko eni ʻe he kakai maʻu meʻa, mo e kakai taʻemaʻu meʻa. Kakai ako, pea mo e kakai taʻeako. Masiva, pea mo e maʻu meʻa. ʻE lava pē ke nau hanga ʻe nautolu ʻo mahinoʻi ʻa e foʻi fakakaukau pea mo e foʻi veesi ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. ʻO fakatātā eni. Ko e anga eni ko e ʻilo ʻe he tangata te nau moʻui, ʻe fai e mate. ʻUluaki ko ʻenau ʻalu ʻo totongi ʻenau inisiua. Totongi ʻenau inisiua koeʻuhi ke nau ʻilo ko e tokonaki eni maʻa e uitou pea mo e fāmili, mo e toenga e fānau, he ʻoku ou ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho te u mate ai. Ua ki ai. Taimi lahi ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi ʻiate kitautolu, pea ʻoku hoko ʻiate kitautolu ʻa e tuʻunga ko eni, ko ʻetau ʻalu ʻo totongi haʻatau kiʻi konga malaʻe. Pea ko e kiʻi konga malaʻe ko ia ʻoku ne fakamahino mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e fonongaʻanga ko eni pe ko e hā e meʻa ʻe hoko mai kiate kitautolu ʻi he taimi te tau mate ai. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e tokateu, ʻoku ʻikai ke toe fai ha toe hohaʻa ki he tuʻunga ko eni hoko mai ʻi he tuʻunga ko eni. ʻA ia ʻoku tau ʻosi ʻilo papau pē ʻe he tangata moʻui mai ki he foʻi māmani ko eni te tau mate. Pea ko e taimi ko ē te tau mate ai ko ē ʻa kitautolu, ko eni ko e foʻi palopalema eni ko ē ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻO hangē meʻa naʻa ke lave mālie mai ki ai, ki ha toe feituʻu e faʻahinga kakai e fakakaukau, ko ʻetau mate, ko e kamataʻanga ia e toe foʻi moʻui. Ko e kamataʻanga ia ha toe foʻi moʻui ke toe hokohoko atu. ʻA ia ʻoku nau fakakaukau leva nautolu ko e mate ko eni ka moʻui pē foʻi spirit ko eni ʻo moʻui pē ʻi he ngaahi ʻū tuʻunga ko ia. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo lave mālohi mai ki he tuʻunga ko eni. He koeʻuhi ʻoku ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu, ko ʻetau mate, ko ʻetau mate ia. Pea ʻoku tala mai leva ʻoku ʻikai ke nau kei maʻu haʻanau totongi mei heʻenau ngaahi ngāue mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ʻi he lalo laʻā ʻo e foʻi māmani ko eni. Heʻikai ke nau toe lava sio ki ai. Heʻikai ke nau toe lava ala ki ai. Heʻikai ke nau toe lava kaila ki ai. Heʻikai ke nau toe lava nautolu toe fai ha meʻa he koeʻuhi he kuo nau ʻosi mate. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ne hanga fakamālohiʻi mai kiate kitautolu, pea kuo ngalo leva honau ngaahi fakamanatu. ʻI he liliu ko ē ʻo e Tohi Tapu fakapālangi, ʻoku fakalea pē he konga fakamuimui, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ia ʻe toe hoko atu ʻi he lalo laʻā ko eni ʻoku tau moʻui ai. Ko ʻetau mate, ko ʻetau ʻosi ia ʻa kitautolu ai. ʻI he tohi ko ē ʻa Siope, ʻoku ne hanga toe fakamatala mai ʻa e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ke lava ke tau sio ki ai. ʻI he tohi ʻa Siope, pea mo e vahe 7, veesi 7 ki he 9, ʻoku fakamatala e fakakaukau mahuʻinga ko eni. ʻOfa ke manatuʻi ko e matangi ʻo ʻeku moʻui. ʻE ʻikai mamata ʻa hoku mata ki he lelei, ko e mata ʻo ia ʻoku ne mamata kiate au ʻe ʻikai toe mamata mai. ʻOku ʻiate au ho fofonga, pea ʻoku ne lea leva. ʻO hangē ko e movetevete ʻo e mole ʻo e ʻao, ʻoku pehē pē ko ia ʻoku ʻalu hifo ko ē ki he faʻitoka, ʻe ʻikai toe fai ha toe ʻalu hake. Ko ia ʻoku lea mālie eni, ko e tohi motuʻa taha pē eni ʻo e folofola eni, ʻoku ne hanga ʻo lēkooti fekauʻaki, pea ʻoku lave lahi ʻaupito e pēteliake ko eni, fekauʻaki pea mo e mate e faʻahinga tangata. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ʻa kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻi he fakapoʻuli, ka ʻoku ʻi ai e folofola ke ne hanga fakahoʻata mai kiate kitautolu, ki he foʻi kaveinga ko eni, ʻoku ʻasi faingataʻa ka ʻoku faingofua ʻi hono vete mai ʻe he folofola, ke lava ke mahino kiate kitautolu, ʻi heʻetau fononga pilikimi ko eni ʻoku tau fai. ʻA ia ʻoku ne fakalea ʻo pehē mai kiate kitautolu, ʻo hangē ko e fakamovetevete ʻo e mole atu ʻo e ngaahi ʻao, ʻoku pehē ko ia ʻoku ʻalu hifo ki he faʻitoka, ʻe ʻikai toe ʻalu hake. Ko e tuʻunga ia ʻo e meʻa ʻoku hoko mai kiate kitautolu ʻi he taimi ko ē ʻoku tau mate ai. Tau sio ange ki he tohi ko ē ʻa ʻĪsaia, ke ne lava ke ne toe tātānaki mai kiate kitautolu, koeʻuhi ke fakatātānaki ke ne lava ke ne fakamāʻopoʻopo mai e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni. Vahe 8, pea mo e veesi hono 19, pea mo e veesi hono 20. ʻOku lave fekauʻaki eni pea mo e ngaahi ʻū tuʻunga e veesi 19. ʻOku ne hanga ʻo laku mai ʻa e ngaahi fehuʻi. Ne hanga ʻo laku mai ʻa e ngaahi ʻū fehuʻi, ke lava ke tau sio ange ki ai ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni ʻoku fekauʻaki pea mo e ngafingafi ko eni ʻo e anga ʻo ʻetau ʻalu ʻo kumi. Pea lava ke tau ō ʻo toe kumi akonaki. Pea lava ke tau toe ō kumi fekumi ki he kau laumālie kovi ko eni, pe ko hono toe fakalea ʻe taha ʻi he liliu e lēsoni, ko e kau tuki, pe ko e kau laumālie kovi hono toe fakalea ʻe taha. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea e veesi hono 19. Pea ka nau ka pehē mai kiate kitautolu, kumi kiate kinautolu ʻa ia ʻoku ʻi he ngaahi laumālie kovi, pea ki he ngaahi kikite ʻoku mapu, pea mo muhumuhuʻi. ʻIkai ʻoku totonu ke kumi ʻe he kakai ki he ʻOtua, ki honau ʻOtua? ʻOku totonu koā ke nau sio, ke nau siʻaki ʻa e moʻui, kae kumi ki he mate? ʻA ia ʻoku ne hanga fakalea mai kiate kitautolu e tuʻunga ko eni, ʻa ia instead of trusting God, ʻi heʻetau falala ki he ʻOtua, ka tau ʻalu leva tautolu ʻo kumi faleʻi, kumi akonaki, kumi faleʻi meiate kinautolu, ʻi heʻetau ʻalu ko ē ʻo uiui ko ē ki he mate. Pea ʻoku lava leva ke tau sio ki he ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ki he ngaahi ʻū tuʻunga fakatuʻutāmaki ko eni. ʻI he lēsoni ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e tuʻunga, ʻa e meʻa ʻoku houhau lahi taha ai e ʻOtua, ko ha toe ō ʻo toe kumi kalofanga, toe kumi tokoni ki ha toe taha, kae tuku ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku haʻu mei ai ʻa e ngaahi ʻū meʻa lelei kotoa pē, ko ʻene Ne hanga tokoniʻi kitautolu ke tau hanga ʻo ʻilo ʻa e tuʻunga ko eni. Sai, ʻi he veesi 20 leva, ko ʻene hanga leva ia ʻo tali mai leva ʻa e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ʻo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ko eni he veesi hono 19. Veesi 20, ko ʻene fakalea ʻo pehē, kumi ki he fono, pea ki he fakamoʻoni. Kapau ʻe ʻikai te nau lea ʻo hangē ko e folofola, ʻoku pehē, koeʻuhi ʻe ʻikai ke ʻi ai ʻiate kinautolu ha maama. ʻA ia ko e faʻahinga tuʻunga eni ʻoku lava ke tau sio, ke lava ke tau hanga ai ʻo fakamavahevaheʻi ʻa e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni ʻoku lava ke fihia ai e fakakaukau, ko e mate ʻoku tau kei moʻui pē ʻa kinautolu. Ka ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, kapau leva ʻoku ʻikai ke nau lea fakatatau pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maama ia ʻiate kinautolu. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻi he tuʻunga ko eni, ke lava ke tau ʻilo, pea lava ke tau ako ai ʻi he tuʻunga ko eni, ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ke lava ke tau hanga ʻiloʻi, pea tau muimui ki ai. ʻE, Toketā. Ke toki fakakakato mai, ʻa e lava ke tau sio ki he tuʻunga ko eni. Ka ko e fehuʻi ʻoku lava ke ʻomai ke lava ke hoko atu ʻaki ʻeta fakahoko ngāue he efiafi ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai fakalea ʻo pehē. Ko hai naʻa ne ngaohi, ko e hā e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova, felāveʻi pea mo e faʻahinga talanoa ko eni ki he tokotaha kuo ʻosi pekia. Kātaki ʻo kiʻi fakamaama mai ʻa e tafaʻaki ko ia, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia. Fakamālō lahi atu Faifekau, pea ʻoku maʻopoʻopo ʻaupito hoʻo talanoa e tuʻunga e tangata ʻi heʻene mate. ʻOku ou fakamālō atu ki ai, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fakamaʻopoʻopo atu ia ki he tānaki, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ko e hā nai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova, tau pē ki he veesi, Teutalōnome vahe 18, te u lau atu mei he veesi hono 10, ʻuluaki ki he veesi 12. ʻOua naʻa ʻilo ha tokotaha ʻiate kimoutolu, ʻoku tuku hono foha, pe ko hono ʻofefine ke ʻalu atu ʻi he afi, pe ʻoku fai ʻa e tuki, pe ʻoku tokanga ki he ngaahi kuonga, pe ko e fai e meʻa mana loi, pe ko e taula fakafaʻahikehe. Ko e fakapālangi eni ko e sorcerer. ʻIo. Pe ko e tokotaha ʻoku kākā, pe kumi ki he laumālie kovi, pe ko e fie ʻiloʻilo, pe ko ia ʻoku kumi ki he mate. He ko kinautolu kotoa pē ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa ni ʻoku kovi lahi kia Sihova. Pea ko e meʻa ʻi he ngaahi meʻa kovi lahi ni ʻoku kapusi ai ʻa kinautolu ʻe Sihova ko ho ʻOtua mei ho ʻao. Teutalōnome vahe 18 veesi 12 mo e 12. Ko e hā e meʻa leva ʻoku hoko kapau ʻe maʻu nautolu he taimi ia ko ia, Levitiko vahe 20 veesi 27. Ko e tangata foki, pe ko e fefine ʻoku vaka ai ʻa e laumālie ʻuli, pe ko e taula fakafaʻahikehe, ʻe tāmateʻi moʻoni ia, ʻe tolongaki ʻa kinautolu ʻaki ʻa e maka, ʻe ʻiate kinautolu honau toto. ʻIkai fiemālie ʻa Sihova, ko hono fakalea ʻe taha. ʻOku ʻikai loto ʻa Sihova ke tau feohi pea mo ha tokotaha ʻoku uiui tēvolo, ko e foʻi lea tonu, lea totonu ia. Pe ʻoku uiui ki he pekia, ke fai ha talanoa mo ia. ʻA ia ko e foʻi lea fakapālangi ko e medium. Ko e medium, heʻene tuʻu ko e taimi tau talanoa, ko e hangē ko ha matapā. ʻIo. Matapā, ʻoku hoko tokotaha ko ia, ko e matapā ia ke sio ai mei he tafaʻaki e moʻui ki ha tokotaha ʻoku mate. Ko e talanoa mahino ʻo eni he folofola ʻoku ʻasi he talanoa ko ʻUluaki Sāmiuela vahe 28. Ko e talanoa eni ʻo Saula ʻi he taimi naʻe ʻalu atu ai ʻo feinga ke sio ki he The Witch of Endor. Pe ko e taula fakafaʻahikehe eni mahalo ʻoku ui ko eni ʻo Endor, ko e fefine. Pea ʻalu atu ʻa Saula ko e ʻuhinga kuo fuoloa kuo pekia Sāmiuela. Pea talu e feinga ʻa Saula ke talanoa kia Sihova, ʻoku ʻikai toe lava ʻa Saula talanoa kia Sihova, naʻe ʻosi hanga ʻe Sihova ʻo tuʻusi ʻa Saula pea mo hono fale pea mei he tuʻi ʻo ʻIsileli. Pea feinga leva ʻa Saula ke lea kia Sāmiuela, kuo pekia Sāmiuela, pea ʻalu leva Saula ʻo kole ki he fefine ʻa e taula tēvolo ko eni pe ko e taula fakafaʻahikehe, ʻa ia ʻoku ou lave ki ai ʻa e liliu fakatonga. Ke lava ʻo lea kia Sāmiuela. Pea ʻoku ou lau atu eni veesi 13, pea naʻe pehē ʻe he tuʻi kiate ia, ʻOua naʻa ke manavahē, he ko e hā kuo ke mamata ai? Pea pehē ʻe he fefine kia Saula, Kuo u mamata ki he ngaahi ʻotua ʻoku ʻalu hake mei he kelekele. Ko e lea fakatonga, kuo u mamata ki he ngaahi ʻotua. Ko e fakapālangi, Do not be afraid. What did you see? The king said to her. And the woman said to Saul, I saw a spirit ascending out of the earth. ʻA ia ko e tokotaha ko ē naʻe lea kia Samuela, ko e ko Saula. Ko e laumālie. Spirit. ʻA ia ʻoku liliu fakatonga ko e ngaahi ʻotua. I think it's important. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai eni, ko e fakatokanga eni. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai eni. Koeʻuhi, ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻalu ʻo uiui ki ha tokotaha ʻoku mate. ʻO kapau ʻoku totonu e fakamatala ʻa e faifekau, ko e mate, ʻoku ʻikai ke toe ʻilo he mate ha meʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻalu hifo ki he luo ʻo mate, ʻoku ʻikai ke toe kaka hake mei he luo. He kapau ʻoku moʻoni e ngaahi fakamatala kātoa ko ia, tā ko e tokotaha mate ʻa ia ko ē ʻoku ke sio ko ē ki ai, ko e laumālie. Ko e laumālie. Why is this important? Ko e fehuʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai. It's important because ʻoku ʻikai ke ke talanoa koe ki he tokotaha naʻe pekia. Right. ʻOku ʻikai ke ke talanoa koe ki he tokotaha naʻe pekia. Ko hai ʻoku ke talanoa leva ki ai? Ko e laumālie ia ʻoku ʻi he māmani ko eni. Outside of the Holy Spirit, Laumālie Māʻoniʻoni, outside of God's angels, lave folofola, ʻoku māmani kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, he taimi ʻoku nau ʻi māmani ai. ʻA ia kapau ʻoku ʻikai ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia kapau ʻoku ʻikai ko e ʻāngelo ʻa Sihova, ko hai leva e laumālie ʻoku ke talanoa ki ai? The rest is, ko Sētane pē, mo e vahe tolu kau ʻāngelo ʻo langi naʻe hifo mo ia, he taimi naʻe kapusi ai nautolu mei langi. That's it. Pea ko e fehuʻi leva. ʻOku ke pehē nai ko e ngaahi akonaki ʻa e tēvolo, pe ko ha taha e kau laumālie naʻe hifo mo ia kau ʻāngelo ko ē naʻe kapusi mei langi. ʻOku ke pehē ko ʻenau akonaki kiate koe, he taimi ko ē ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi ha tokotaha ʻoku mate. Ko ha ngaahi akonaki ʻoku moʻoni. Ko ha ngaahi akonaki ʻoku totonu. Ko ha ngaahi akonaki ki hoʻo lelei. Fakahā vahe 12 veesi 17. Pea naʻe ʻita lahi ʻa e fuʻu ngata ki he fefine. Pea ne ʻalu ke tauʻi hono toenga. ʻOku ʻikai ke loto e tēvolo ia ke hao ha taha mei he māmani ko eni ki langi. ʻOku ʻikai ke loto e tēvolo ia ki ai. Pea ko e meʻa ʻa e tēvolo ʻoku fai he ngaahi ʻaho ni, naʻa tau lave ki ai he tau lēsoni pē mo e lēsoni hono ua, ko e deceit, deception, ko e kākaaʻi kitautolu. ʻOku fele pē ngaahi ʻuhinga ia ʻoku fakatuʻutāmaki ai ʻa e talanoa ki he pekia. Ko e ʻuluaki pē, ʻoku ʻikai ke talanoa ki he pekia, ʻoku ke talanoa kia Sētane. Pe ko ha fakafofonga Sētane. Ko e ʻuluaki ia. Ko e ua ko ē ki ai, ko e taimi ko ē ʻoku ke maʻu e fakakaukau, ʻoku lava pē ʻo toe fai e talanoa ki he pekia, ʻoku toe lava pē mate ʻo toe tuʻu mei faʻitoka, ʻoku ʻi ai leva e faʻahinga fakakaukau ʻia tautolu, ʻe lelei pē ke tau ʻaiʻainoaʻia ʻi he ʻaho ni. He ko e ʻaho ko ē te tau mate ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi tui, te tau lava ʻalu ʻo lotua e kakai kuo mate, ke nau toe maʻu ʻa langi. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi tui, te tau ʻalu ki he ngaahi feituʻu, ke toe fakaleleiʻi kitautolu, ka toki ʻalu ki langi. ʻOku ngalo ia tautolu ko e mate, ko e māvae ia pea mo e māmani ko eni. Ko e tokoto he luo, ʻo tatali ai, ke toe hāʻele mai hotau ʻEiki. Kae kehe, ko e ngaahi fakakaukau ko eni ʻe hokohoko atu ai pē ngaahi fakakaukau. Ta hoko atu ki he konga hono ua, faifekau. Ko e mate ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOku fakamatalaʻi fēfē ʻi he Fuakava Motuʻa e mate ʻa e tangata? Talanoa mai ange faifekau ka. Mālō ʻaupito, pea fakamāfana e lava ke fanongo ki he ngaahi talanoa ʻoku felāveʻi pea mo e kaveinga mahuʻinga ko eni, ʻoku ou tui te ne lava ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu, ke lava ke tau aʻusia moʻoni ai e fakatauʻatāinaʻi, pea mei he hangē pē ha nofo pōpula ʻetau moʻui ʻi he ngaahi moʻui ʻoku ʻikai ke lava ke fakahinohino ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e kaveinga ko eni, fekauʻaki pea mo e talatalanoa ʻa e Fuakava Motuʻa, fekauʻaki pea mo e kaveinga ko eni, pea mo e mate. ʻI he tohi ʻa Saame vahe 6, ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai ai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga, ʻoku ne hanga ʻo fakamahinoʻi mai ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻa e lava ke hoko ʻa e mate, ē? ʻA ia veesi hono 5, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakalea ʻo pehē, He ʻoku ʻikai ha fakamanatu kiate koe ʻi he mate, ko hai te ne hanga ʻo fakafetaʻi kiate koe ʻi he faʻitoka. ʻOku ne hanga huluhulu mai kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ke lava ke tau aʻusia, pea lava ke tau hanga ʻo mahinoʻi mai ʻa e tuʻunga ko ē meʻa naʻe lave ki ai ngaahi ʻū veesi ko ē kimuʻa, naʻa ku lau ki ai Tangata Malanga pea mo e ngaahi ʻū vahe ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. He ʻoku ne hanga eni ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamanatu kiate koe ʻi he mate. Ko hai te ne hanga fakafetaʻi koe ʻi ho faʻitoka. ʻA ia ko ʻetau ʻalu ʻa kitautolu ki he tuʻunga ko eni ia, ko ʻetau ʻalu ki he fute ono ʻi he kelekele ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fakamanatu, ʻoku ʻikai ke toe tau toe ō ʻo hū ki he mate, pe te tau toe ō ʻo uiui ki he ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, he ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he mate ha meʻa ʻe taha ʻo hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau lave ko ē ki ai. ʻOku toe tokoni pē ki ai ʻa e veesi Saame 115, ke ne hanga ʻo tokoni ʻia kitautolu ke lava ke tau aʻusia ʻa e lelei pea mo e fakahinohino ko eni ʻa e folofola fekauʻaki pea mo e lea ʻa e folofola ʻi he fekau, ʻi he Fuakava Motuʻa fekauʻaki pea mo e mate. Veesi hono 17, ʻoku ne hanga fakalea pē, ʻoku ʻikai fakamālō kia Sihova ʻa e mate. ʻOku ʻikai ke fakamālō kia Sihova ʻa e mate. Ko ʻene foʻi veesi mātuʻaki mahuʻinga kiate kitautolu, pea lava ke tau ʻilo, pea lava ke tau ako, pea lava ke tau hanga mahino ʻa e tuʻunga ko eni, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau mate ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa te lava ke tau toe ō fai ki he mate, ko ʻene ʻosi ʻana ia. Pe ha taha ʻe ʻalu hifo ki he fakalongo pē. Ko ʻetau mate ko eni ʻatautolu ʻe lava ke tau sio ki ai, ʻa e fai ngāue kiate kinautolu, pea lava ke tau ʻalu hifo ʻa kitautolu ko eni, ko e ʻalu hifo pē ʻi he fakalongo pē. Ko e tala moʻoni ʻa e Fuakava Motuʻa, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko eni. ʻI he tohi ʻUluaki Ngaahi Tuʻi, ʻoku ne tokoni mai ke lava ke tau sio ki he fakakaukau ko eni vahe 2. Pea mo e veesi hono 10 ʻoku lave ai fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko eni, ke tau sio ki ai ki he tuʻunga ʻoku ne ʻomai ke tau ako ki ai fekauʻaki pea mo e mate. ʻA ia ʻoku fakalea ʻo pehē, pea pehē, naʻe mohe ʻa Tēvita mo ʻene ngaahi tamai, pea naʻe fai ʻene putu ʻi he kolo ʻo Tēvita. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻe lava ke tau sio ki ai ke fakamahinoʻi kiate kitautolu e tuʻunga ko ia. Naʻe ʻikai ke pekia Tēvita pea ʻalu ki langi ko e tuʻi, ko e tuʻi ongoongoa pea mo e fatongia ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻikai, ʻoku ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu, ʻoku kei ʻi māmani pē ʻa Tēvita. ʻOku kei ʻi he fonualoto pē ʻa Tēvita. ʻOku ʻikai ke toe ʻalu ia ki ha toe feituʻu, ʻo hangē ko e fakamatala ko eni ʻa e folofola fekauʻaki pea mo eni. Pea ʻikai ke ngata ai, tala mai e feituʻu naʻe tanu ai ʻa Tēvita ko e kolo ʻo ʻene tamai. Ko e hā e meʻa ʻoku lava ke tau sio ki he ngaahi ʻū tuʻunga ko eni? Ko e hā e meʻa ʻoku lava ke ne tokoni ʻa kitautolu ki he ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, mo e fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e taimi te tau mate ai ʻa kitautolu, ʻoku tau ʻalu pē ki he fonualoto ʻo tatali ai. Ko e fakahinohino moʻoni ʻa e folofola. Pea ʻoku ʻikai ke toe hanga ha toe tafaʻaki ke lava ke ne hanga toe uesia. He ko e fakamoʻoni folofola eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he tuʻunga ko ia. ʻI he vahe 11 ʻo e ʻUluaki Ngaahi Tuʻi, ʻoku toe fakamatala pē ki ai mo e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ke lava ke lau mai maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni kātaki. ʻI he tohi ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 11. Pea mo e veesi hono 10. Kae 43 kātaki. ʻA ia ʻoku pehē hano fakalea. Pea tala mai naʻe mohe ʻa Solomone ki heʻene ngaahi tamai, pea naʻa ne fai hono putu ʻi he kolo ʻo Tēvita ko ʻene tamai. ʻA ia ko e fakakaukau mahuʻinga eni kiate kitautolu, ʻe lava ke tau sio ki he kau pēteliake. ʻE lava ke tau sio ki he kakai moʻungaʻi tangata ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tamai ē pea mo hono foha, Kuo ne fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ke lava ke vete ai ʻa e foʻi fakapona mo e taʻemahino ko eni ʻoku lava ke tau sio, ʻa e faʻahinga tui ko ē ʻoku tau pehē ʻe he faʻahinga tokolahi. Ko ʻetau mate ʻoku tau kei moʻui, ko e kamataʻanga ia e moʻui. Ko ʻetau mate ʻoku tau ʻalu ki hēvani. ʻO hangē ko e ngaahi platform ʻoku nau hanga malangaʻi, fekauʻaki pea mo e tuʻunga e meʻa ʻoku hoko ko eni ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke mahino ia, Toketā, ʻe lava ke tau sio ki he ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ʻoku hanga ʻe he fuakava motuʻa ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ke lava ke tau aʻusia, pea lava ke tau ako pea mei ai ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻoku ʻikai ke fepakipaki e folofola, ʻo hangē ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku lava ke tau aʻusia ʻa e ngaahi ʻū tuʻunga ko ia. Ka ke fakalavelave mai ange ʻe Toketā ʻi he tuʻunga ko ia, ʻe fekauʻaki pē pea mo e fuakava motuʻa. Ke talanoa mai ange ki he taimi ʻe toe ʻā hake ai ʻa e tangata pea mei he mohe ʻo e mate. Ke ke lave mai ange ki ai, kātaki. Mālō. Mālō lahi atu Faifekau ʻi he vahevahe fakaʻofoʻofa. ʻOku fiemaʻu pē ke hā ko eni. Kimuʻa ke u lave ki he tafaʻaki. ʻOku ʻikai ke u hanga, ʻoku ou tui pē ʻoku totonu ke tau fakapapau, ke tau, sorry, ke fakamahino ʻoku mahuʻinga ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ki he kaveinga ko eni, ʻoku ʻikai ko e fakahalaki haʻo aʻusia kapau kuo ke ʻosi talanoa ki ha tokotaha kuo pekia. Your experience, ʻoku ʻikai ko e fakahalaki hoʻo aʻusia. Ko e fakatalanoa kiate koe, ko e lave eni ʻa e folofola ki he tokotaha naʻa ke aʻusia. ʻOku ʻikai ko ha tokotaha moʻoni. ʻOku ʻikai ko ha tokotaha totonu ia. It's important. Ko e ngaahi near death experiences, ʻa ia ko eni, naʻa ku lave talanoa atu ki ai ko ē he talateu. ʻOku fuʻu mahuʻinga lahi ke manatuʻi, ko e talanoa ʻa e kakai mei heʻenau ngaahi aʻusia. And yes, ko e aʻusia ko ia, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe ha taha fakahalaki e aʻusia ko ia. ʻE hangē pē ko e ʻeke kia Saula, naʻa ke sio kia Samuela, pehē mai ʻa Saula, ʻio naʻa ku sio kia Samuela. ʻOku ʻikai ke fakahalaki e aʻusia ia. Ko e meʻa pē eni ia, ko e fakamatala eni ʻa e folofola. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke pehē naʻa ke aʻusia, naʻa ke sio tonu ki he tokotaha ko ia. That may not be it. Ko e tokotaha naʻa ke sio tonu ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha, ʻoku ʻikai ko e tokotaha ia, ʻa ia ʻoku ke fakakaukau naʻa ke sio totonu ko ē ki ai. Anyways, pea ʻoku ou tui Faifekau ko hoʻo tānaki ʻi he konga ko eni kimuʻa mo e konga ko eni, ʻo ʻosi tānaki, mahino ʻaupito e fakakaukau. Ko e mate, ʻoku ʻikai ke toe fakafetaʻi mei faʻitoka, ʻoku ʻikai ke ne toe ʻilo ha meʻa, mahino ʻaupito. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu Faifekau ʻi he fakamāʻopoʻopo lelei mai e tafaʻaki ko ia. Ko e hā e meʻa, ko e hā e lave ʻa e Fuakava Motuʻa ki he toe tuʻu ʻa e tangata? Ko e tohi ko Taniela vahe 12 pea mo e veesi hono 2. Pea ʻe ʻā ʻa e tokolahi ʻo kinautolu ʻoku mohe ʻi he efu ʻo e māmani. Ko e taimi ʻoku tau mate ai ʻoku tau liliu ko e efu. You leave us long enough, ʻi he fute ono naʻa ke lave ki ai ʻi he kelekele, ko e puha ʻoku te tokoto ai, pe ko e ngatu ʻoku te tokoto ai, stay there long enough, te nofo kelekele, fuoloa, ʻe ʻaunga kātoa ia, pea hoko pē ko e efu. ʻI he efu kātoa ko ia, pehē ʻe Taniela, pea ʻe ʻā ʻa e tokolahi ʻo kinautolu ʻoku mohe, mate, ʻi he efu ʻo māmani. Ko e niʻihi ki he moʻui taʻengata, mo e niʻihi ki he māmu manuki taʻengata. Te tau ʻā, ʻa ia kapau ko e ʻā, ko e ʻā mei he hā, mei he mate. Ko e ʻā ko ia ʻi he ʻaho fē, ʻi he ʻaho, ʻi he ngataʻanga. ʻOku ʻikai ko e mate pē, pea tuʻu leva. Te ʻalu kita ki he efu, tatali ai. So there's the time there. ʻOku ʻikai ke te mate pē pea te hangatonu ki ha feituʻu. Siope, vahe 19, veesi 25, 20. Ko e ngaahi veesi eni ʻoku ʻiloa. Ko e tangi eni ko ē ʻa Siope kia Sihova. He taimi ko ē naʻe mole kātoa ai ʻene moʻui lelei, mole ʻene fānau, mole ʻene koloa. Pea fehangahangai ai pea mo hono ngaahi kaungā tangata, aʻu pē ko hono hoa, ʻenau fakafehuʻia ʻene māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga ko e faingataʻaʻia naʻe fetaulaki pea mo ia. Pea ko e tali ena ʻa Siope kia nautolu, he ʻoku ou ʻilo, ʻoku moʻui ʻa hoku huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani ʻi he ʻaho fakamui. Sio, ʻilo pē ʻe Siope, pea naʻa ke laveʻi mai ʻanenai faifekau, ko e tohi motuʻa taha, ʻo ko hono fakalea taha, ko e ʻuluaki tohi eni ʻo e folofola naʻe lēkooti. ʻA e tohi ko eni. So, ko Siope, ʻi he ʻuluaki tohi ʻa e folofola naʻe hiki, tohi motuʻa taha eni ʻa e folofola, ʻoku lava ʻosi ʻilo pē ʻe Siope ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe tuʻu ai ʻa e ʻEiki Huhuʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he māmani ko eni. Pea pehē leva ʻe Siope, pea ka ʻosi hoku kili, pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi hoku kakano ki he ʻOtua. ʻI he ʻaho fakamui, ʻa ia te u mamata ki ai maʻaku, pea ʻe vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻe ʻikai ha taha kehe. In other words, on that day, ʻaho fē, ʻaho fakamui, neongo ai ʻeku hā, ʻosiʻosinga hoku hui, hoku kili, hoku kakano, ʻo hangē ko e efu naʻe lave ki ai ʻa Taniela, ka ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho te u toe ʻā ai, te u toe mamata ai kia Sihova ʻi he ʻaho ko ia. Faifekau, ʻoku ou tui pē ʻoku mahino pē fakamatala ʻa e folofola. Mālō. ʻI he mate ʻa e tangata, pea mo e toetuʻu ʻa e tangata, ʻo fakatatau ki he fuakava motuʻa. Ta hoko atu. Fēfē leva e fuakava foʻou? ʻOku fakamatalaʻi fēfē he fuakava foʻou ʻa e mate ʻa e tangata? Talanoa mai kātaki. Fakafetaʻi he fakamatala mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo fakamaʻalaʻala mai. ʻE lava ke tau sio ki he fenāpasi, ʻe lava ke tau sio ki he fuakava motuʻa, ke fakahoʻata mai ai, ke mahino, pea lava ke maʻa ʻa e ʻomai ʻa e ʻuhinga ʻi he tuʻunga ʻi he lea fakapatonu fekauʻaki ʻo e meʻa ʻoku hoko ki he mate ʻa e tangata. Ha meʻa ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ʻanenai, ʻe lava eni ia ʻe ʻilo ʻe he tangata ʻoku ako, pea lava pē ke ʻi mahinoʻi pē eni he kakai ʻoku ʻikai ke nau ako. Masiva pea mo e maʻu meʻa. ʻE lava pē ke mahino ʻa e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni. Pea ko eni ʻoku tau lave mai eni ki he fekauʻaki pea mo e lava ki he fuakava motuʻa. Pea tau sio leva eni ki he ngaahi talatalanoa fekauʻaki pea mo e fakalea mai fekauʻaki pē pea mo e mate, ʻi he fekauʻaki pea mo e fuakava foʻou. Kae lava ke tau sio ange ki ai ko e hā e tokonaki pea mo e hā e ngaahi lea ke fakamahinoʻi mai ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku lava ke ta sio fekauʻaki ai ʻi he fuakava foʻou. ʻI he tohi ʻa Sione ʻoku ne ʻasi mai ai e talanoa mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito, ʻe lava ke ne fai e foʻi talanoa ko eni pea lava ke ne hanga fakahoʻata mai ai, ke lava ke mahino mai ai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ko eni fekauʻaki pea mo e mate. ʻI he veesi 11 ʻoku ne lave ki ai, ʻo lele ai ki he veesi hono 14, ʻa ia ʻoku fakalea ʻo pehē: Pea naʻe hili ʻene lea, pea hili ʻene lea ni, pea naʻe toki pehē ʻe ia kiate kinautolu: Ko hotau kāinga ko Lāsalosi ʻoku mohe, ka ʻoku ou ʻalu koeʻuhi ke u fafangu ia mei he mohe. ʻA ia ko e foʻi lea mahuʻinga eni ʻoku lava ke tau sio ki ai, pea mo e mohe. Pea pehē ʻe ia ki he kau ākonga: ʻEiki, kapau ʻoku mohe, ʻe lelei ia. Tali leva ʻe Sīsū ʻene lea. Pea naʻe lea ʻa Sīsū ki heʻene mate, kae naʻe mahalo ko ʻene lea ki he mālōlō ʻi he mohe. Pea toki talaange totonu ʻe Sīsū kiate kinautolu: ʻOku mate ʻa Lāsalosi. ʻA ia ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku lava ke tau sio ko e talanoa mātuʻaki mahuʻinga, ʻoku ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko eni ko e mohe. Ē? ʻA ia ko e foʻi lea mohe ko eni ʻoku ngāueʻaki pē ia ke ui ki he mate. ʻOsi mahino ʻaupito pē ia ʻi hono fakalea ʻe Sīsū hono fetaliʻaki ko ē fekauʻaki mo e kau ākonga. Fekauʻaki mo e lea ko eni mo e mohe. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pē ʻa Sīsū ki he tuʻunga ko ia ʻoku mate ʻa Lāsalosi. Lea leva e veesi hono 21 ʻo ne hanga fakamahino mai. ʻOku mate ʻa Lāsalosi. Pea lea leva ʻa Māʻata kia Sīsū: ʻEiki, ka naʻa ke ʻi heni ʻe pehē ʻe ʻikai ke mate ʻa hoku tuongaʻane. ʻOku ou ʻilo ʻa eni ko ia kotoa pē ʻoku kolea ki he ʻOtua, ʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate ia. Hanga ʻe Sīsū ʻo tali he veesi 23, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻE toe tuʻu ho tuongaʻane. Tali leva ʻe Māʻata, pehē ange kia Sīsū. Tali ʻe Māʻata kiate ia, ʻOku ou ʻilo ʻe toe tuʻu ʻi he ʻaho fakamui. Talaange leva ʻe Sīsū, Ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻe tui kiate au, ʻe ʻikai, ka mate ia, ʻe toe moʻui pē ia. Sai, ko e foʻi talanoa eni ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ki he mate. Fakamahino mai ʻi he Fuakava Foʻou ʻa e foʻi talanoa mahino ko eni, pea ne hanga ʻe Sīsū ʻo outline mai e ngaahi foʻi tuʻunga ko eni, ke lava ke mahino fakaikiiki kiate koe pea mo au ʻa e tuʻunga ʻo e fakalea ʻo e mohe ko e mate. Pea ki he vete ko ē ʻe Sīsū ʻa e tuʻunga ko eni, ʻene talaange, Kae ʻave au ki he fonualoto ʻo Lāsalosi. He koeʻuhi ke u ʻalu ʻo fafangu ʻa Lāsalosi mei he mate. Pea talaange ʻe Māʻata, ʻE Sīsū, ko e ʻaho eni ʻe fā ʻa ʻene pekia ʻa Lāsalosi. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ki ai ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he taimi kuo ʻosi mālōlō mo pekia pē ai ha taha. Pea talaange leva ʻe Sīsū ko ʻene hanga eni ʻo ne veteki mo ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu, ke vete ʻa e fakapona ʻo e haʻi ʻo e taʻemahino ko eni, fekauʻaki pea mo e mate. Vete he Fuakava Motuʻa, pea toe haʻu pē ia ʻi he Fuakava Foʻou ke lava ke fakamahino mai e foʻi talanoa ko eni ʻo Sīsū, pea mo hono kaumeʻa fafale ko eni ko Lāsalosi. ʻA ia naʻe ʻosi ʻilo pē ia ʻe Māʻata, ko e mate, kuo pau ke tau tatali, pea ʻi he foki mai ko ē ʻa Sīsū, ʻe lava ke ne toe hanga toe fafangu ʻa Sīsū pea mei he mate. Ka naʻe talaange ʻe Sīsū kia Māʻata, Ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻAve au ki he faʻitoka, pea ko e lea ko ē ʻa Sīsū. Ko eni ʻoku ne hanga fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ke lava ke fakamoʻoniʻi, mo fakafefekaʻi, mo support ʻa e Fuakava Motuʻa ʻi he meʻa ʻoku hoko ki he mate, lave fekauʻaki pea mo e Fuakava Foʻou. Pea ko e ʻave ko eni ʻa Sīsū ko eni ki he fonualoto. Talamai naʻe talaange ke tekeʻi e maka. Pea ko e tekeʻi ko ē e maka ko eni, pea talaange ko e lea ko ē ʻa Sīsū naʻe fai kia Lāsalosi, Lāsalosi, tuʻu mai. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa Lāsalosi, ʻa e ʻOtua ia kia Lāsalosi, Lāsalosi, ʻalu hifo. Pea kapau naʻe faihala ʻa Lāsalosi ke ʻalu ki heli, naʻe talaange Lāsalosi, ʻalu hake. Ka ko e foʻi lea ke fakamahinoʻi ʻa kitautolu, ko ʻetau mate ʻoku tau ʻalu mālōlō pē ʻi faʻitoka. Ko ʻetau tatali pē ki ai. Pea ko e lea mai ʻa Sīsū, Lāsalosi, tuʻu mai. Tuʻu mai mei fē ia? Mei he tanuʻanga ʻoku tau ʻalu mālōlō ai. Ko eni ʻa e fakakaukau ʻoku ne hanga veteki, pea ʻoku mahino ngofua pē kiate koe pea mo au, ke lava ke ta mahinoʻi ai ʻa e tuʻunga ko eni ʻe Toketā. Pea ʻoku ou tui ko e tali totonu pē ia ʻe lava ke ta aʻusia ʻa e tuʻunga ko eni, ko ʻetau mate, ʻi he tali ʻa e Fuakava Foʻou, ko ʻetau mate, ʻoku tau ʻalu pē ʻo tatali ki faʻitoka. Kae ʻoua leva ʻo pā mai e talāmupite ʻi he tuʻunga ko ia. Ko e talanoa hoko ʻoku lava ke tau sio ki ai ke ne tokonia kitautolu ke lava ke tau sio ki heni, ʻi he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 15. 1 Kolinitō vahe 15, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻo toe fakaʻata lahi mai ʻaki e fakakaukau ko eni kuo hanga ʻe he ʻaposetolo ko Sione. ʻAposetolo ko Sione, ʻo ne hanga fakamahino mai ki he tuʻunga ko eni kiate kitautolu. Tohi ʻa 1 Kolinitō vahe 15. Kuo ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu, veesi 51 ki he 54 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Veesi 51, ʻa ia ʻoku fakalea pehē, Vakai, ʻoku ou fakahā ʻa e meʻa fufū kiate kimoutolu, ʻe ʻikai te mou mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui mai ʻa e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe toe tuʻu hake ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kinautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa, ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Veesi 54, ko ia, ka ʻosi hono ʻai ʻo e ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻi he mālohi. Ko eni ʻe lava ke tuʻunga ko e sapoti pea lava ke tau sio, pea lava ke tau ʻilo ʻi he fakatātā ko ē ʻa Sīsū ʻi he lea ko ē ʻi he tohi ʻa Sione. Ke tuʻu mai ʻa Lāsalosi pea mei faʻitoka. Pea ko e fakalea ko eni kitautolu ʻi he tuʻunga ni felāveʻi pea mo e mate ʻi he Fuakava Foʻou, tala mai kiate kitautolu ʻi he tuʻunga ko eni, te tau liliu pē ʻa kitautolu ʻe he kemu. Pea ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ʻo fakaestimate pe ko e hā e vave ʻo e liliu ʻe he kemu. Ko e tuʻunga tāpuaki ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki kinautolu kuo nau pekia ko ē ʻi he ʻEiki. Ke liliu pē ʻe he kemo ʻo e mata, ʻo e lava ke liliu ai ʻa kinautolu mei he fuʻu sino kovi ko eni, sino palakū ko eni, sino mahamahaki ko eni, ke lava ke tau ʻai ʻa e sino taʻefaʻaʻauha. Ko eni ʻoku ne hanga fakamahinoʻi mai kiate kitautolu. Pea fehuʻi leva, ʻe mate, ko fē ia ho mālohi? ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe ivi mālohi ia ʻo mate. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe ivi mālohi ia ʻo e angahala. Ke ne hanga ʻo kuku, ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e folofola kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi ʻa kitautolu ke lava ke tau mahino ʻa e tuʻunga tohi ko ia. ʻI he tohi ʻuluaki Tesalonaika, vahe 4, ʻoku ne hanga toe ʻomai toe talanoa mahuʻinga ʻaupito, pea toe mālie ʻaupito, fekauʻaki pea mo e talaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kuo nau pekia ko ē ʻi he ʻEiki. Veesi 15, ʻa ia ʻoku fakalea ʻo pehē: He ʻoku mau tala eni kiate kimoutolu, he folofola ʻa e ʻEiki kiate kimoutolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake mai ʻe he ʻEiki, ʻe ʻikai te mou muʻomuʻa ʻiate kimoutolu ʻa ia ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki pea mei he langi, ʻi he mavava pea mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe toe tuʻu. Veesi 17. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha ʻa kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. Pea te ne pehē, te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻE Toketā, ʻoku mātuʻaki mālie mo fakaofo. Pea ko e meʻa fakavela loto ʻete aʻusia e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe tōnoa. ʻOku ʻikai ke hanga he ʻOtua ʻo liʻaki ʻa kitautolu, pea mo e kakai kuo nau fālute ʻenau moʻui mo e okooko ʻenau moʻui, ke nau muimui faitotonu ki he ʻOtua. Pea lava ke fakahinohinoʻi ʻa kitautolu ʻi he folofola, Fuakava Motuʻa, pea toe lave ki ai pea mo e Fuakava Foʻou, fekauʻaki pea mo e kaveinga. Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe he ongo fakatātā ko eni ʻo vali mai ʻa e foʻi laʻitā ke lava ke tau sio pea paaki mai kiate kitautolu, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau pekia ai ʻa kitautolu, ʻoku tau ʻalu kotoa pē ʻo tatali kotoa pē ʻi faʻitoka. Tau ʻalu kotoa pē ʻo tatali faʻitoka. Pea ko e foki mai ko ē ʻa Kalaisi, lave ko ē kia Paula, tala mai te tau liliu pē ʻe he kemo. Liliu hotau fuʻu sino kovi ko eni ʻa kitautolu, mei he sino ʻauha ki he sino taʻeʻauʻauha. Pea lava leva ke tau aʻusia ʻa e lelei pea mo e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Toe hanga ʻe Paula heni ʻo toe ʻomai e toe fakakaukau ia, ke toe fusiʻi ʻo toe vāofi ange, ke lava ke fakahoʻata mai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ko eni. Ko ʻene folofola ia kiate kitautolu. Ki he kakai ko ē ʻoku nau ʻalu ko ē ʻo tatali mo nau pekia ko ē ʻi faʻitoka. Ko honau mohenga pē ia ʻo taimi ke nau tatali ai. He koeʻuhi ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, ʻi he taimi ʻe ʻalu hifo ai ʻa e ʻEiki pea mei he langi ʻi he mavava. Tala mai ʻe he tohi ʻa Mātiu vahe 24, ʻi he taimi ʻe foki mai ai e Foha ʻo e Tangata, ʻe ʻasi ʻa e ʻuhila pea mei he hahake ki he lulunga. Pea lava ke fafangu ʻa e kakai kotoa pē ʻoku nau pekia ʻia Sīsū Kalaisi, ke lava ke nau tali ʻa honau ʻEiki. Pea ko e taimi longoaʻa taha pē eni ʻe toketā. Ko e taimi longoaʻa taha pē eni ʻe lava ke tau vakai ki ai. Koeʻuhi he fakamāmani lahi. Talu mei he tuʻa ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ʻo kinautolu ko ē naʻe pekia ʻia Kalaisi. Ko e ʻalu hifo ia ʻa e ʻEiki pea mei he langi ʻi he mavava, pea mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, pea toe ifi mo e talumipite ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ko ē ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Ko hono fakamoʻoniʻi mai eni ʻe lava ke tau ʻilo ʻa e tuʻunga ʻoku tonu pasika pē Fuakava Motuʻa. Ko ʻetau mate ʻoku tau ʻalu pē ʻo tatali faitoʻo. Ko eni ʻoku toe ʻomai pē ʻi he Fuakava Foʻou ʻa e ola ʻo e lelei pea mo e tuʻunga ʻo ʻetau nofo ki hotau ʻEiki. Tatau ai pē ko e hā e fepaki ʻo e lelei pea mo e kovi, ʻa e fenunusi ko ia ʻi he tuʻunga ko ia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ivi pea mo e mālohi ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa kitautolu, koeʻuhi ko e fonongaʻanga pilikimi ʻoku tau fai. Pea ʻikai ke ngata ai, meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. ʻOku ou tui ko e meʻaʻofa eni ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kuo nau ʻolunga ʻi he pilo molū ʻo ʻenau lotu ki honau ʻOtua. Ko e meʻaʻofa ʻa kinautolu, ko e pekia ʻia Kalaisi, meaning ko e ʻuhinga, kuo nau ʻosi pekia mei he tuʻa ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ki he toe foki mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e pale eni kiate kinautolu, ko e pekia ʻia Kalaisi, te nau tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ko ē ʻoku moʻui ko ē pea mo toe. Ko kinautolu ko ē ʻoku moʻui ko ē pea mo toe. Tala mai ʻe liliu pē ʻa kinautolu ʻi he kemu ʻo hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Paula ʻi he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 15, veesi 15, veesi 51 ki he 54. ʻE liliu pē ʻa kinautolu ʻi he kemu, ke liliu pē ʻa kitautolu ʻa e kakai māʻoniʻoni. Manatuʻi ange, ʻoku ua toetuʻu, pea ʻoku ua ʻa e tuʻunga ko eni. Ko e toetuʻu ʻuluaki, ko e toetuʻu ia ʻa e kau māʻoniʻoni. Pea ko e kau māʻoniʻoni ko ē ʻoku nau kei moʻui, tala mai, ʻe liliu pē ʻa kinautolu ʻi he kemu, pea te tau fakafetaulaki leva ki he ʻatā ʻo nofo ai pea mo hotau ʻEiki ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku tau fakafetaʻi tautolu ʻe toketā ʻi he houa ko eni. ʻI heʻetau mātā tou feiva, ʻi he lava ke tau sio ki he tokonaki maʻongoʻonga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku tau touaki ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Pea lava ke tau sio ki he ola ʻa e kau liukava ʻi he lotu. ʻO aʻu pē ʻo tutu ʻa kinautolu, koeʻuhi naʻa nau sio ʻa kinautolu ia, ʻo ʻikai ke kiʻi mamahi nounou ko ē ʻoku nau sio ki ai te nau aʻusia. Ka naʻa nau sio nautolu ʻo fakalaka ʻi he ngaahi ʻū tuʻunga ko ia. Ko e meʻa naʻe kīkīvoi. Ko e meʻa ʻoku ʻafaʻafa ai ʻenau tui mo ʻenau mālohi, ke nau liʻaki moʻui, he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku nau ʻamanaki ki ai. Ko ʻenau pekia, ka ʻi ai e ʻaho ʻe lava ke fafangu ʻa kinautolu, pea mei he mohe ʻo taimi ki he ʻitāniti kuo ne ʻalu ʻo teuteu. Mahino mai leva kia tautolu ʻe toketā. Kapau ʻoku tau ʻalu ki ha toe feituʻu ʻo hangē meʻa naʻa ke lave ko ē ki ai ʻanenai, te tau ʻalu ki purgatory, pe ko tau ʻalu ki heli, pe tau ʻalu ki he tuʻunga ʻi he tafaʻaki ʻo hēvani. Ko eni ʻoku ne ʻosi fakamahino mai pē kiate kitautolu ʻa e tuʻunga. ʻOku tau tatali kotoa pē ʻi faʻitoka. Kae ʻoua leva, ko ʻene falō ʻa e taimi ke foki mai ʻo maʻu ʻa kitautolu ki he kolo mo e potu māʻoniʻoni kuo ne teuteu maʻa kitautolu. ʻĒmeni. Toketā, kātaki fakamolemole. ʻAi mai ange haʻo fakamatala, felāveʻi, pea mo e Fuakava Foʻou, ʻa e mate ʻa e tangata. Kātaki. Fakamālō lahi atu, ʻe faifekau. Kalisitiane, kātaki. ʻOsi māʻopoʻopo ʻa e fakamatala kuo ke fai. Tuku pē ke u talatalanoa atu he ʻamanaki ʻa e Kalisitiane, foki mai ʻa Kalaisi. ʻUluaki Kolinitō vahe 15 veesi 16 ki he 18, pea hono lau. He kapau ʻoku ʻikai toe tuʻu hake ʻa e mate, pea kuo ʻikai toe tuʻu hake ʻa Kalaisi. Pea kapau kuo ʻikai tuʻu hake ʻa Kalaisi, ʻoku taʻeʻaonga hoʻomou tui, ʻoku mou kei ʻi hoʻomou angahala. Pea ko kinautolu foki kuo mohe ʻia Kalaisi kuo nau ʻauha. Mālie e fakamatala ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku mālie e fakamatala ko eni? Pehē e fakamatala ko eni. Kapau naʻe ʻikai toe tuʻu ʻa Kalaisi, tā kuo ʻauha kātoa e niʻihi kuo mohe. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku nau mohe mate. Pea kapau naʻe ʻikai ke toe tuʻu ʻa Kalaisi, ʻoku nau ʻauha ai pē ʻi faʻitoka. Ē? Ko e fakaoli ko ē taimi ko ē fakamatala ko ē kia Lāsalosi. Tau pehē, kapau naʻe ʻi langi ʻa Lāsalosi. Ē? Mahalo lolotonga tangutu atu fai haʻane kai he fuʻu ʻakau ʻo e moʻui taʻengata. Lolotonga pē ʻene tangutu ai ʻosi ʻaho ʻe fā ʻene mate, fanongo kia Sīsū ʻoku ui, Lāsalosi, Lāsalosi, foki mai. Ko e toe foki mai ki langi, ʻalu ki faʻitoka, toe tuʻu hake mei ai. Ka ko e lolotonga ʻene tutu ʻi hēveni. Ē, ko e foʻi. ʻOku ʻikai mita ʻa e ngaahi fakamatala. Ka ko eni, ʻoku fakamamahi, tulou atu, kapau ke fakakaukau, ʻoku ʻalu, ʻoku te mate pea te ʻalu ki langi. Hangatonu pē mei langi ʻo tangutu ai. For instance, ki he ngaahi ʻaho ni, ko e meʻa ko eni ko e mate hoto mali, pea toe mali. Meʻa niu hifo ʻete nofo ʻi langi pea te sio hifo mei ai toe mali hoto ʻofaʻanga ʻi māmani. It doesn't make sense. Ko e taimi ʻoku ke tangutu fakalelei ʻo fakakaukau ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke ongo lelei ʻa e fakakaukau ko ia. Pea ʻoku te nofo ʻi langi, pea te sio hifo ki haʻate tama, pe ko hato ʻofaʻanga ʻoku ʻalu atu ha feituʻu, ʻamanaki ke ha tokotaha fakahoko ki ai ha fakatamaki. Pea ʻoku ke sio pē mei langi, ke sio pē ki he meʻa ʻoku hoko, ka ʻikai ke fai ha meʻa ki ai. It doesn't make sense. Ē? Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau mahinoʻi lelei, ko e taimi ʻoku tau pekia ai, ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo tautolu ha meʻa. 1 Pita, vahe 1 pea mo e veesi hono 4, 3 mo e 4, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo ne fakatupu foʻou ʻa kitautolu ʻo fakatatau ki heʻene ʻaloʻofa lahi, ki he ʻamanaki moʻui ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ki he tofiʻa taʻefaʻaʻauha, pea taʻeʻuli ʻo taʻefaʻamae, ʻoku tauhi ʻi he langi maʻatautolu. Ko e foʻi lea fakapālangi kept in heaven, translation ia ʻe niʻihi, ko e foʻi lea ʻe taha, reserved in heaven for us. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tauhi ai ʻi langi? Why? Because ʻoku ʻikai ke tau mate pē pea tau ʻalu ʻo maʻu ʻetau pale ʻi langi. ʻOku tau mate pea tau tokoto ʻi faʻitoka ʻo tatali ai, he ko e pale ʻoku tauhi maʻatautolu ʻi he langi. Tau toki tufa pē ia ʻi he ʻaho ʻoku foki mai hotau ʻEiki Huhuʻi. Foki pē ki he meʻa naʻa ku fakamatala ki ai ʻanenai. Ko e hā ko ā e ʻamanaki ʻa e Kalisitiane ʻe foki mai ʻa Kalaisi? Ko e taimi ʻoku foki mai ʻa Kalaisi, ko e taimi ia ʻo e toetuʻu mei he mohe. Ko e ʻamanaki ia. Pea hoko ai pē ʻa e fakamatala ʻa e faifekau, fafangu ʻa kinautolu naʻe fuofua pekia ʻia Kalaisi, pea nau toe tuʻu mei he mate. ʻO tuʻu fēfē? Ko ʻenau tuʻu ko ia, ʻoku nau kei tuʻu hake pē honau kakano, honau sino, ʻa ia ko ē naʻa nau tākoto pea mo ia? ʻIkai, ʻoku liliu e meʻa kotoa pē ʻi he kemo pē. Naʻa ke lave ki ai ʻe faifekau pea fakamāfana ʻa e fakakaukau ʻoku toka hotau ngaahi ʻofaʻanga lahi. ʻOku ʻikai ke nau ʻi he langi, nau tākoto pē ʻi faʻitoka. Pea ʻi heʻenau tākoto ʻi faʻitoka, ʻoku ʻi ai e ʻaho. He ko ʻenau tākoto ʻi faʻitoka, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e taimi. So they don't know ko e hā e lōloa ʻenau tākoto. Naʻe pekia hoku tuofefine he taʻu 98, 1998. Ko e taʻu ʻaki ʻene 26 ʻa ʻene tokoto ʻi faʻitoka. Ka ko e ʻaho naʻe pekia ai, pe ʻe ʻosi ʻa e taʻu mei heni ʻe 100, pe 1000, pe 2000, pe 10000, pea toki foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he kemo pē ia ʻo e mata ki he tokotaha ʻoku pekia ʻi faʻitoka. He ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e fuoloa ʻene. Ko e hā e lōloa ʻene. Ko ʻetau ʻamanaki. Tau look forward ki he ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ia ʻoku tau feohi ai pea mo hotau ngaahi ʻofaʻanga ʻoku tau toka ʻi faʻitoka. Hoko atu, faifekau, ʻeta talanoa. Mālō ʻaupito. Spiritualism in the last days. Ē? Talanoa mai ange, faifekau, ki he meʻa ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi, koeʻuhi ko e fakakaukau ko eni ʻoku toe tuʻu holo ʻa e mate. Talanoa mai ka. Mālō ʻaupito, ko e Ko e taha eni ʻo e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke lava ke tau sio ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ta laveʻi mai ʻa e founga ko eni ʻo e tuʻunga ʻo e mate, pea mo e feituʻu ʻoku nau ʻi ai, mo e tataliʻanga, mo e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e pole ʻoku tuʻu mai pea mei ai. ʻOku tau fehangahangai tautolu pea mo e tuʻunga ko eni, koeʻuhi he ʻoku tau nofo ʻa kitautolu ʻi he foʻi māmani ko e malaʻe tau ʻo Sētane. Pea ʻoku taiʻi ʻa e taimi ia, pea ʻoku ʻikai ke toe hanga ʻe Sētane, meʻa naʻe lave ki ai e lēsoni ʻoku ʻosi ʻia Fakahā vahe 12 veesi 17. ʻOku toe siʻi pea ʻoku ʻita lahi e fuʻu ngata ia ʻi he tuʻunga ko eni, ʻene ʻilo ki ha kakai ʻoku nau kīkīvoi ʻenau moʻui, ʻenau komiti ki he ʻOtua. Ko eni e faʻahinga kakai ʻoku siofi peseti ʻe 200 ki ai ʻa Sētane ʻi he tuʻunga ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He koeʻuhi ʻoku nau tauhi ki he ʻOtua, ʻoku nau commitment ki he ʻOtua. Pea ko e kakai ia ko ia ʻoku ʻohofi ʻe Sētane. Ko e kakai ʻe tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻikai ke toe ʻohofi ʻe Sētane, koeʻuhi ʻosi kau pē nautolu ia pea mo ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tuʻunga e ground ke nau tuʻu ai ʻa kinautolu. Ka koeʻuhi ko e fakalea mālie, ko e fakakaukau. ʻI he ngaahi hoko mai e ngaahi ʻaho fakaʻosi, koeʻuhi ko e fakakaukau ko eni ʻoku toe tuʻu holo ʻa e mate. Ko eni e kaveinga ʻoku lava ke tau sio ki Tonga ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi hotau fonua. ʻA e lava ke tau sio ki heʻenau tala mai naʻe tuʻu mai ē mo e tala mai naʻe tala mai e ngaahi ʻū meʻa kātoa ko eni. Pea naʻa ke lave ki he spirit ko eni lava ke tau tuʻunga ʻi he tuʻunga ko ia. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo tautolu e tuʻunga ko ē ʻo e mate, ʻoku ʻikai ke toe ʻilo he mate ia ha toe. Ka koeʻuhi moʻui ʻa Sētane. Ko eni ʻoku lava ke tau fehangahangai pea mo ia. Ka tau sio ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke ne ʻomai ha fanga kiʻi veesi ke lava ke tokoniʻi ʻa kitautolu, ke clear up e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni ʻi he feinga ʻa Sētane, ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi. ʻI he tohi ʻa Mātiu vahe 24, ʻoku lave ai fekauʻaki pea mo e ngaahi ngafingafi ko eni ʻoku lava ke tau sio ki ai. He veesi hono 5 ʻa ia ʻoku fakalea ʻo pehē: Koeʻuhi ʻe haʻu ʻa e tokolahi ʻi hoku hingoa ʻo pehē, ko au ko e Kalaisi, pehē te ne kākaaʻi ʻa e tokolahi. Ko eni ʻa e foʻi mahafu tau ʻa Sētane ki he kuonga fakaʻosi ko ē. Ke ne hanga ʻo vilohi e ngaahi ʻū fakakaukau mo mimio e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ke lava ke fakaʻatungiaʻi mo fakahēʻi ʻaki ʻa e kakai heʻenau tui ki heʻenau ʻOtua, mo ʻenau tauhi ki he ʻOtua, mo ʻenau tui ki he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Pehē pē kinautolu ia, ʻoku toe moʻui hoʻo faʻē, neongo naʻe ʻosi pekia, naʻe haʻu ia ʻanepō, pea ko hono tōʻonga moʻui pea mo ʻene fōtunga mai, ko ia tofu taha pē. ʻA ia ko e ngaahi ʻū meʻa eni ko ē ʻoku lava ke tau sio ʻi hono mimio, ʻi he fekauʻaki mo e kaveinga ko eni fekauʻaki pea mo e mate. He koeʻuhi, ʻoku haʻu ia ki he tokolahi ʻi hono hingoa ʻoʻona. ʻO ne pehē, ko au ko e Kalaisi. Pea tala mai te ne kākaaʻi ʻa māmani. Pea ʻikai ke ne tala mai ko Tonga. Pea ʻikai ke tala mai ko ʻAmelika pē. Tala mai, ko e foʻi māmani ko eni, ko ia ʻoku ne hanga kākaaʻi. Pea kapau leva ʻe ʻikai ke tau tokanga tautolu ki he tuʻunga ko ia, te tau afuhia tautolu ai. Pea kapau ʻe ʻikai ke tau tokanga ki ai, te tau muimui ʻa kitautolu ʻi he ngaahi ʻū tuʻunga ko ia. Tau sio ki he veesi hono 11. Pea tokolahi ʻa e kau palōfita loi. Tokolahi e kau palōfita loi ʻe tupu ai. Pea te nau ō mai te nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. Ko eni ʻoku nau toe lea mo tuhuʻi mai pē ʻa e foʻi fakakaukau ʻi he tuʻunga tatau pē. Tokolahi pea ʻe tokolahi ʻa e kau palōfita loi. Pea tala mai te nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. ʻE hoko atu e veesi ki hono veesi 23. ʻOku ne hanga fakamatala ʻi he talanoa mālie ʻaupito fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko eni. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Veesi 24. Koeʻuhi ʻe ʻi ai e Kalaisi loi, ʻe ʻi ai e Kalaisi loi, mo e kau palōfita loi, ʻo nau fakahā e ngaahi fakaʻilonga lahi, pea mo e meʻa fakaofo, ke nau kākaaʻi ʻaki ʻa e kakai kuo fili ʻo ka faingofua. Ko eni ʻe toketā ʻe lava ke tau sio ki he tuʻunga ko eni. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ko eni ki ai ʻanenai. Tokolahi pē ʻoku fele ʻa e kau palōfita loi. Tokolahi ʻaupito. Pea ko eni ʻoku ne talamai leva kiate kitautolu, ʻa ʻene ngāue ko eni ʻoku ne hanga ʻo fai. Ko ʻene hanga ʻo kākaaʻi, mimio ʻa e ngaahi ʻū tokāteline ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo e mate, ke ne lava ke ne hanga ʻo kākaaʻi ʻaki koe ʻa e kakai ʻoku nau tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻoku ʻita lahi ki ai. Ko e fakalea ko eni e foʻi lea fili ko eni. Ko e elect, ko e kakai kuo fili, ko e kakai mavahe, ko e kakai māʻoniʻoni. Ko eni ʻoku tuhu ki ai. Ke nau hanga ʻe nautolu ʻo kākaaʻi ʻa e kakai ko eni, ke lava ke fakatokolahi ʻa e faʻahi ko ē ʻa Sētane, kae fakatokosiʻi ʻa e tafaʻaki ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku lava leva ai ke fakahaaʻi mai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ko eni, ke lava ke tau aʻusia, pea lava ke tau mahino ʻa e tuʻunga ko eni ke tau aware ʻa e tuʻunga ʻa e meʻa ʻoku feinga ʻa Sētane ke ne hanga ʻo uesia ai ʻa ʻetau moʻui. ʻI he tohi ʻa 1 Tesalonaika, vahe 2 pea mo e veesi hono 7. ʻOku kamata, ʻoku ne lave ai ki he talanoa, fekauʻaki pea mo e talanoa pea mo e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. ʻI he veesi hono 7 ʻa ia ʻoku fakalea ʻo pehē, he ʻoku ngāue ni ʻa e meʻa fakalilolilo ʻo e angahala, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku taʻofi, kae ʻoua ke tō atu ia. Pea ʻe toki fakahā ʻe he taha angakovi, ʻa ia ʻa e fakaʻosiʻosi ʻo e ʻEiki ʻaki ʻa e mānava ʻo hono fofonga, ʻo fakaʻauha ʻi he malama ʻo ʻene hāʻele mai. Veesi hono 9, ko ia ia ʻoku haʻu ʻo fakatatau mo e ngāue ʻa Sētane ʻi he mālohi lahi, pea mo e ngaahi fakaʻilonga, pea mo e ngaahi meʻa fakaofo. Ko e palopalema eni ʻoku lava ke tau fehangahangai pea mo ia, ʻoku lava ke nau tui teingoa hangē ko Kalaisi, pea lava ke hoko kinautolu ko e kau palōfita, pea lava kinautolu ke nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. The elect. Kakai mavahe. Pea ko eni leva ia ʻa e foʻi tuʻunga ko ē ʻoku lahi ai ko ē ʻa e tui ko ē ʻa e kakai ki ai, ki he kau Kalaisi loi pea mo e tuʻunga ko eni. He ʻoku nau toe lava pē ʻa e kakai ʻa ko eni ʻo meʻangāue ki he Sētane, ke nau maʻu e mālohi lahi. Ke lava ke nau fai ʻa e fai mana. Lava ke nau toki hifo e afi pea mei langi. Lava ke nau fai e fakamoʻui. Lava ke nau fai ʻe nautolu e ngaahi ʻū meʻa ko eni, pea ʻoku hoko ia. ʻIkai ke ngata pē ʻe ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ʻe lava ke tau sio ke fai e meʻa ko eni ʻe he ʻOtua, ʻoku toe fai meʻa mana pehē pē mo Sētane. Kapau te tau foki ki he Fuakava Motuʻa ki he meʻa ko ē ʻa Felo. Meʻa tatau pē. Naʻe hanga ʻe he kau fai mana ʻIsipite ʻo tukuange mai ʻenau ngata. Pea moʻui e ngata ko ia. Fakamahino mai kiate kitautolu, ko e mālohi e tēvolo, ʻe lava pē ke fakamahino mai kiate kitautolu, ke lava ke fakahaaʻi ʻaki e kākā pea mo e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ke deceive other. Ka naʻe tala mai naʻe toe liliu pē tokotoko ʻo Mōsese ʻo hoko ko e ngata, ka naʻa ne hanga ʻo folo e ngata ko eni, ʻi he tuʻunga ko eni ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko eni ko e tuʻunga ʻoku lava ke tau sio ki ai ke fakahoʻata mai kiate kitautolu e tuʻunga ko ia, ke tau hanga ʻo ʻilo. Ke tau sio ki he tohi ʻa Fakahā. Ko ʻene hanga toe hanga ʻo toe fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ʻi he vahe 13, lave fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni. Mātuʻaki mālie ʻaupito ʻe lava ke tau sio ki ai. ʻE tala mai kiate kitautolu he veesi 13, ʻa ia ʻoku fakalea ʻo pehē. Pea ʻoku fai ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa fakaofo lahi. Sio ko e meʻa eni ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai. ʻO ne fai ke ʻalu hifo ʻa e afi pea mei he langi. Mafai e tēvolo ke ne ʻohifo ʻa e afi, fakamoʻui ʻa e kakai. ʻAlu hifo pea mei he langi ki he fonua, ʻi he ʻao ʻo e kakai. Pea kākaaʻi ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi māmani, ʻaki ʻa e ngaahi meʻa mana ko ia, naʻe tuku kiate ia ʻa e mālohi ke fai ʻi he ʻao ʻo e manu fekai. ʻO ne pehē kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi māmani, ke nau ngaohi ha fakatātā ki he manu fekai, ʻa ia ʻoku lavea ʻi he heletā, ka ko e moʻui pē. ʻE toketā, mātuʻaki mahuʻinga pea ko e mātuʻaki fakaofo ʻaupito ʻe lava ke tau sio ki he tuʻunga ko eni, ʻi hono tokoniʻi mo support mai ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo e kuonga fakaʻosi ko eni. ʻA e fakalilifu, ʻa e toe māsila, pea mo e toe ʻā ange ʻa Sētane ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni, he ʻoku ne ʻilo ʻoku toe siʻi ʻa hono taimi. 40 mo e 16 pea mo e veesi hono 13, pea ne u mamata ko e laumālie ʻuli ʻe toko tolu. ʻOku hangē ko e fanga poto, ʻoku nau haʻu mei he ngutu ʻo e fuʻu ngata, Sētane, mo e ngutu ʻo e fuʻu manu fekai, pea mo e ngutu ʻo e hā, palōfita loi. He ko e ngaahi laumālie ʻa kinautolu ʻo e kau tēvolo, ʻoku nau fai ʻa e ngaahi mana, pea nau ʻalu atu ki he tuʻi ʻo e fonua, pea mo māmani kotoa pē, ke tānaki ʻa kinautolu ke tauʻi he ʻaho ko lahi ko ia ʻo e ʻOtua Māfimafi. Kimuʻa ke ke hoko mai ʻe toketā. Tau ʻosi ʻilo tautolu e tuʻunga ko eni ia, pea ko e tokolahi eni e kakai ʻoku nau sio nautolu ia, this is the truth. ʻA e meʻa ʻoku kākaaʻi ʻa kitautolu ʻe Sētane mo e ngaahi kuonga fakaʻosi. ʻIkai ke ngata pē ʻi he kakai ko eni, toe ope atu ʻa Sētane ia, ke ne kākaaʻi ʻa e kakai taki lotu, kākaaʻi e kau noble, kakai pea mo e kakai tuʻi, kakai mo e kakai māʻolunga ko ē ʻo e fonua. He kuo ʻosi ʻilo ʻe Sētane kapau ʻoku ne maʻu ʻa e kakai pehē ni, ko e lava leva ia ke faingofua hono tukulolo ʻa e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni ki ai. Ko e tuʻunga ʻoku lava ke tau sio ki ai ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke lava ke toe, lava ke tau toe aʻusia e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ʻi he kākā ko eni ʻe lava ke ne fakahinohinoʻi ʻa kitautolu ʻi he meʻa mahino, ke lava ke fakapipiki ki ai ʻetau tui mo ʻetau ʻilo, ke tau ʻilo mo fakamamahiʻi ʻa kitautolu mei he ngaahi ʻū tuʻunga ko ia. Mālō ʻaupito ʻe toketā ʻi he tuʻunga ko ia. Ka ke lave mai ange ki he mahuʻinga ʻa e Kalisitiane ʻi he ngaahi fakatauele ko eni ʻa e tēvolo. Kātaki. Mālō lahi atu faifekau. Ko e hā nai e maluʻanga ʻa e Kalisitiane? ʻOku ou tui pē ʻoku totonu ke tau foki ki he ʻuluaki foʻi loi ʻa e ngata naʻe tala he kamataʻanga. Sēnesi vahe 3 pea mo e veesi ʻuluaki ki he 5, te u lau atu pē veesi 4 mo e 5, ʻalu pē ʻeta taimi. Pea pehē ʻe he ngata ki he fefine, ʻoku ʻikai moʻoni te mo mate. Ko e loi ia. ʻOku ʻikai moʻoni te mo mate. He ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho te mo kai ai ʻe toki ʻā homo mata pea te mo hangē ko e ʻOtua ke ʻilo ai ʻa e lelei mo e kovi. Ko e hā e loi naʻe talaange ʻe he ngata, ka mo kai he foʻi ʻakau, heʻikai te mo mate. Ko e foʻi loi ko ia naʻe tō ai ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama he kamata, ko e foʻi loi tatau pē ʻoku tau fekuki mo ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Heʻikai ke tau mate. Ko e hā haʻatau maluʻanga? Ko e taimi ko ē naʻe fehangahangai ai ʻa Sīsū pea mo e ngata, tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 4. Ko e taimi pē naʻe fokotuʻutuʻu ai e ngata haʻane foʻi loi, veesi 4, pehē mai ʻe Sīsū, kuo tohi. Mātiu vahe 4 veesi 7, hoko atu e ngata mo ʻene foʻi loi, toe pehē mai ʻe Sīsū, kuo tohi. Vahe 4 veesi 10, toe loi e ngata, toe tala mai ʻe Sīsū, kuo tohi. ʻA ia ko hotau maluʻanga faifekau ko e folofola māʻoniʻoni pē ʻa Sihova. ʻĒmeni. Mātiu vahe 4 pea mo e veesi, sorry, Hepelū vahe 4 pea mo e veesi hono 12. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mālohi pehē ai e folofola? Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, mo mālohi, pea māsila lahi ʻi he heletā, ʻoku fakatoumata, ʻoku ʻasi ki hono vaheʻi ʻo e loto mo e laumālie mo e ngaahi hokotanga hui mo e uho. Pea ʻoku ne fakahā ʻa e ngaahi mahalo mo e filioʻi ʻo e loto. Saame 119, veesi 105, ko hoʻo folofola ko e tūhulu ia ki hoku vaʻe, mo e maama ki hoku hala. ʻOku fakakuihi pē tautolu pea tau fakapoʻuli ko e ʻuhinga ko ʻetau tali ʻa e tukufakaholo. Ka ʻikai ke tau ʻunuʻunu, ke lau, ke mahino ʻa e folofola ʻa Sihova. He ko ʻene mahino pē folofola māʻoniʻoni ʻa Sihova, fiu feinga e ngata ke ne hanga uesia, pe te ne hanga kākaaʻi kitautolu, ke tau tō ʻi heʻene ngaahi fakamatala. Ta hoko atu ki he konga fakaʻosi ʻo ʻetau pōtalanoa. ʻE faifekau, Spiritualism in the Last Days, Part 2. Talanoa mai ange ki he feinga lahi ʻa e tēvolo ke ne kākaaʻi kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Talanoa mai. ʻOku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito ke laveʻi mai ʻi he tafaʻaki ko ia. Ka tau sio pē ki he folofola ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa kitautolu ke tau aware ʻoku tau ʻilo pea ʻoku tau nofo ʻi he tetepu ʻo e ʻosi e maama ko eni. ʻI he vahe 24 pea mo e veesi hono 23 ʻoku fakalea ʻo pehē, pea kapau ʻe toki pehē ʻe ia ʻo ha taha ʻo kiate kimoutolu, vakai, ʻoku ʻi heni ʻa Kalaisi, pe ʻi hena, ʻoua naʻa tui ki ai. Koeʻuhi ʻe ʻi ai e ngaahi Kalaisi loi, mo e kau palōfita loi, ʻo nau fakahā e ngaahi fakaʻilonga lahi, pea mo e ngaahi meʻa fakaofo, ke nau kākaaʻi ʻaki ʻa e kakai kuo fili, ʻo ka faingofua. Vakai, ʻoku tomuʻa tala eni kiate kimoutolu, ko ia kapau te mou pehē kiate kimoutolu, vakai, ʻoku ʻi he toafa, ʻoua naʻa ʻalu ki ai, ʻoua naʻa ʻalu atu ki ai, vakai, ʻoku ʻi he potu lilo, ʻoua ʻe tui ki ai. Veesi 27, he ʻoku hangē ʻene ʻasi mai ʻa e ʻuhila pea mei he potu hahake, ʻo ulo, ʻo aʻu ki he potu lulunga, ʻe pehē foki ʻa e haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata. 1 Kolinitō vahe 2, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ki he veesi mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻe lava ke tau sio ki ai, he ʻoku ne lava fakahoʻata mai ʻa e tuʻunga pea mo e ʻi ai ko ē ʻa Sētane. ʻI he 2 Kolinitō, vahe 11 kātaki. Veesi mahuʻinga ʻaupito eni ke lava ke ta sio ki ai, te tau ʻilo pē ʻoku ʻalu ʻeta taimi. ʻA ia ʻoku fakalea ʻo pehē, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi, ka ko e kau ʻaposetolo loi ʻa kimoutolu, ko e kau ngāue kākā, ʻoku nau fakakehe ʻa kinautolu ʻo hangē ko e kau ʻaposetolo ʻa Kalaisi. Kuonga fakaʻosi eni. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa fakaofo ia. He naʻe mo Sētane ʻoku ne fakakehe foki ia ʻo hangē ko e maama, ʻāngelo ʻo e maama. Ko eni ʻa e fakatokanga ʻa e folofola ia ki he kuonga fakaʻosi. ʻIkai ke ngata pē hono fakaʻauliliki mai ia Mātiu vahe 24, Maʻake vahe 13, Luke vahe 21, fekauʻaki pea mo e palōfita loi ko eni, ke ʻoua tala mai ʻoku nau ʻi hē, ʻoua ʻe ʻalu pea mo tui ki ai. Ka ko e foʻi pinpoint ko e foʻi fakakaukau ko eni ke fakaʻosi ʻaki e fakakaukau toketā. Ko eni ʻe hoko e kau ngāue ia maʻa Kalaisi ke fakapuli ai ʻa e ngāue fakakehe ʻa Sētane ʻiate kinautolu ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi. ʻO kapau he ʻikai te tau tukuange ʻa e folofola, ʻAisea vahe 8 veesi 20, ke fai ʻa hono sivisiviʻi ʻaki ʻa e tuʻunga ko ē. Ka ʻikai te ne hanga ia ʻo uesia. He kuo tau ʻosi ʻilo kotoa pē, ka lī ha foʻi moli pala ki ha kato moli, te ne uesia kotoa. Pea ko eni e fakatātā moʻoni kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻū tuʻunga ko ē. Kapau leva ʻoku lava ke hoko ʻa Sētane ʻo liliu, ko e first miracle ia ʻi he folofola, ʻo ha meʻa ke lave ko ē ki ai. First miracle ʻi he folofola, ke liliu ko e ngata. Ko e hā hake ai e fanga kiʻi meʻa ko ē ke tau tuʻu hake kiate ia. Ke ne lava ke ne hoko, ke ne lava ke ne liliu ʻa Sētane ke fakakehe ʻo hangē ko e ʻāngelo ʻo e maama. ʻIkai ke tau ofo tautolu ai. Ko e meʻa pē te tau lava ke tau ʻilo ʻa kitautolu, ʻi he fepaki tuʻu ko eni, ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi. Ke mahino kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo ʻilo, pea hoko mai ke lava ke tau kātaki ʻa e hopohopokia ko eni, kae lava ke tau hanga mahinoʻi, pea lava ke tau ʻilo, ke tau vaʻusia e tuʻunga lelei ʻoku ne hanga fakahoko mai maʻa kitautolu. Fakaʻosi mai ko ē ʻa e tuʻunga ko ia ʻe kātaki, ʻa hoʻo vahevahe mai e ngaahi moʻoni ʻa lolotonga ko ia ʻoku hoko ke fakalotolahi ʻaki ʻa e niʻihi ʻoku nau tui ʻoku kei moʻui pē honau ngaahi ʻofaʻanga ʻi he taimi ʻoku nau māvae ai mo kinautolu ʻi he mate. Fakamālō ʻe Faifekau. ʻA e fehuʻi. Pea te u ʻosi pē ia heni Faifekau. ʻOsi pē ko ia pea ke fakamāʻopoʻopo mai pē ko ē ʻeta lēsoni. Pea ke fai pē mai ʻeta lotu. ʻOku māfana ʻaupito ʻe Faifekau ʻi hoʻo talanoa pea mo e teuteu, mo e ngaahi veesi ʻoku ke lau. Fakamāfana ʻaupito ʻa e ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e folofola, mo e moʻoni ʻa e folofola. Pango, ʻi heʻetau feohi, tatau pē ʻi loto hotau fungavaka, pea mo ʻetau feohi, pea mo e kau Kalisitiane kehe, ʻoku tokolahi ange e tui, ʻo e pekia, ʻi he taimi ʻoku nau pekia ai ʻoku nau ʻalu ki he taloni ʻo e hau, ʻo fakafeʻao ki he hau. ʻOku fele ngaahi lea taʻataʻalo mai mei ai. Pea ko e kaveinga ni ʻoku faingofua, ʻoku pelepelengesi. Tatau tefito ki he taimi ʻoku huki tonu ai ʻa e māvae ʻi he fāmili. ʻOku anga fēfē ʻa e talanoa. Tuku pē muʻa ke u lau atu ko ʻEfesō vahe 4, veesi 14 mo e 15, ke fakamaʻu atu e fakakaukau. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau kei fakatamaiki, ʻo feliliʻaki mo feʻaveʻaki fano ʻe he matangi ʻo e akonaki kotoa pē, ʻi he poto kākā ʻo e tangata, mo e poto ʻi he fiemuʻa, ʻa ia ʻoku nau toka tataʻo ai ke kākaaʻi. Pehē leva ʻe he ʻaposetolo ko Paula, kae leaʻaki ʻa e moʻoni ʻi he ʻofa. Leaʻaki e moʻoni ʻi he ʻofa. Mālō. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga founga ke vahevahe e moʻoni ko eni. Ka ko e talanoaʻi ʻi he ʻofa. Pango, ʻoku lahi ʻa e kau tau tipeiti ʻi he ope. ʻI he kikihiʻi ʻa e ngaahi fakamatala ko eni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e tau ako folofola ke tau kikihiʻi ko hai ʻoku moʻoni, ko hai ʻoku hala. ʻIkai ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e tau ako folofola ke fakahāhā ai e tau taukei mo e tau ʻilo folofola. ʻIkai ʻaupito. Ko e tau vahevahe e ngaahi fakakaukau ko eni ʻi he ʻofa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau talanoa ai ʻi he ʻofa? He kau e ngaahi fakakaukau ia ko eni ʻa e the state of the dead. ʻA e tuʻunga ʻoku ʻi ai e mate ʻi ha tokāteline ʻoku pelepelengesi he kapau ʻoku hala ʻete maʻu ai, ʻe malava pē ke te tō ai mei he puleʻanga ʻo e ʻEiki. He ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi ʻalunga. ʻI heʻete fakakaukau ko ē ʻe lava pē te fai ha toe kiʻi tautapa hili ange ʻa e mate, te te lava pē ʻo ʻaiʻainoaʻia ai ʻi heʻete kei moʻui. ʻOku pehē ʻe Sīsū he taimi naʻe akonaki ai e kau ākonga, ko e ʻaho fai ʻete ngāue, pea fai ki heʻete lelei taha, pea fai ʻaki e lahi taha. He ʻoku ʻi ai e poʻuli, pea ko ʻene haʻu ʻikai te lava fai ha ngāue. Ko hono fakalea taha ʻoku ʻikai toe ha felāveʻi. When it's done, it's done. ʻOku mahuʻinga leva ke tau talanoa fakalelei, ke tau femahinoʻaki ʻi he moʻoni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku te ʻofa moʻoni ai, ʻoku ʻikai ke te fufū ʻa e moʻoni. ʻOku te talanoaʻi fakalelei. Unfortunately, he taimi lahi, ko e fakafōtunga ʻo e fakakaukau ko eni. Tautautefito kapau ʻoku fakaputu, tulou atu, pe ko e kau taulaʻeiki. ʻOku fakafōtunga e fakakaukau ko eni ʻi ha founga ʻoku, what's the word? Combative. ʻOku haʻu ko e kikihi, ko e fakafekiki, ko e. ʻOku ou tui pē ʻi he ivi mo e mālohi e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku te kei lava pē ʻo fakafōtunga totonu pē ʻa e fakakaukau ka ʻoku ʻalu atu ʻi he laumālie mo e leʻo ko e ʻofa. Ko e ʻofa. Ka ʻoku ʻikai ko e lau siasi, ko e kikihiʻi, ko e hai ʻoku tonu, ko hai ʻoku hala. ʻOku mahuʻinga maʻu pē ke tau manatuʻi ko e taimi ʻoku haʻu ai e kakai ki he ngaahi putu ʻoku nau mamahi. Pea ko e tokotaha ʻoku totonu ke lea e ngaahi meʻa pehē ni, totonu leva ke lotua e pōpoaki. Lotua e pōpoaki ke hanga ʻe Sihova ʻo fakalea ʻene folofola, ʻa ʻene moʻoni, ke ne aʻusia ʻa e loto ʻo e tangata. Mālō. Ke ne aʻusia e loto ʻo e tangata. Naʻa ku lave atu ʻanenai e mahuʻinga e folofola. ʻA e mālohi pea mo e moʻoni ʻo e folofola ke fai ʻaki hotau fakatonutonu. Ka naʻe ʻikai ke kakato. Ko e folofola is one thing. Ko e meʻa ko ē ke ʻilo folofola mo e taukei folofola, maʻu ia ʻe tautolu. Ko e toe eni moʻui e folofola heʻetau moʻui fakaʻaho. Pea ko e moʻui ko ē ʻa e folofola heʻetau moʻui fakaʻaho, It's possible only kapau moʻui e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau loto. ʻA ia ka fale, faʻa fale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni hotau loto, ʻoku hanga he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻui ʻa e folofola hotau loto. Pea ʻikai ke toe māsila hotau ngutu ke ne tuʻusi ha taha ke lavea, ka hoko leva e ngaahi lea uifo, pea vovo ki he fanongo. Te ke lea ʻaki pē moʻoni, pea ʻoku ʻikai ke te kalo mei he moʻoni, ka ʻoku tō lelei e moʻoni ki he tokotaha ʻoku ne fanongo fakatatau pea mo e folofola ʻa e ʻEiki. Faifekau, fakamāʻopoʻopo mai koe ʻeta lēsoni pea ke fakaʻosi mai pē ʻa e ka tau lotu. Mālō. Fakamālō ʻaupito ʻe Toketā he lava ke aʻu mai ke fakatuku ʻeta ako he efiafi ko eni, pea fakamāfana, pea fakavela loto, lava ke ta talatalanoa ki he kaveinga meʻa ʻoku ke lave ki ai, ʻa ʻene pelepelengesi. Pea ko ena naʻa ta ʻosi lave mai pē kimuʻa ki ai, ʻa e ngaahi ʻū tuʻunga ʻi he ngaahi ʻaho kehekehe ʻoku lava ke tau ako, pea lava ke tau ʻiloʻi, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga pē ki he kau fanongo, mo lava ke tau kau fakataha ʻi he lēsoni mahuʻinga ko eni ʻo e uike ko eni. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku lava ke haʻu ke fakakaukau, ko e hā ha meʻa ʻe lava ke tokoniʻi ai ʻa kitautolu, ke tau aʻusia mo tau makupusi ʻa e foʻi lēsoni ko eni ki hono mahuʻinga. ʻOku ua pē. ʻOku lava ke tau sio ke tau tali ʻa Sīsū, pe ko e tau tali ʻa Sētane. He koeʻuhi, at the end of the day, ʻe lava ke tau sio ki he ola meʻa ʻoku tau maʻu he ʻaho ko ia. That's it. Pe ko e lelei, pe ʻoku kovi. He ʻoku tau ʻilo ʻa kitautolu ʻoku tau nofo ʻi he tetepu mo e ʻosi e foʻi māmani ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi talanoa fakaʻosi ke fakaʻosi pea te fai ʻo lotu, ʻi he leva ʻoku vave ʻeta taimi. ʻI he ʻakapulu ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi miniti ʻe ua ʻoku ui ko e 2 minute warning. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e taimi ke ʻosi ʻa e taimi, ko e taimi ia ʻoku fefusiʻaki ai, fenunusiʻaki ai ʻa e taimi ko ē ko hai ʻe ikuna, pe ko hai ʻe foʻi. Pea ʻoku tatau ai pē ia, ʻe aʻu ki he keimi ke ʻamanaki ke ne fakaʻosi, ko e aʻu pē ki he miniti ʻe ua, taʻofi e tau. Ko e foʻi taimi kumi mānava ia, ko e taimi ia ke ʻomai e foʻi best play, ke lava ke talaange ki he timi. Ko e hā pē ho ivi lahi taha, ko e foʻi taimi. ʻA ia ʻoku ui ia ko e 2 minute warning. ʻA e fakakaukau ko ia. Koeʻuhi ko ʻenau foʻi attack fakaʻosi kae lava ke nau aʻusia e tuʻunga. Ki heʻeku fakakaukau ki he foʻi tuʻunga ko ia ʻi he ʻaka. ʻOku fakakaukau mai ki he lēsoni ko eni ʻi hono fakaʻosi, e fakakaukau. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ʻoku tau nofo tautolu ʻi he tetepu ʻo e ʻosi ʻo e māmani ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke toe tuku ha ivi ia ʻo Sētane ke ne lava ke ne ʻohofi ʻa kitautolu. ʻA ia ʻoku tau hono ui ʻa kitautolu he kuonga fakaʻosi ʻoku tau nofo ai. We are living in a 2 minutes warning. Fakatokanga fakaʻosi. He ʻoku ngāueʻaki ʻe Sētane e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni, ke manipulate ai ʻa e ʻatamai ʻo e tangata ʻa e mate. Manipulate e fakakaukau ke ne kākaaʻi, nunusi ke ne hoko ko e ʻotua, fakapuli ko e ʻotua. Hā mai ngaahi ʻū meʻa ko eni meʻa naʻa ta lave ko ē ki ai. But the end of the day, ko e hā e meʻa ʻoku ʻaonga kiate koe pea mo au? He ta ʻilo ʻoku 24 days e tēvolo kiate kitautolu ʻo hono ʻohofi, koeʻuhi ʻoku tau live in a 2 minutes warning ʻi he māmani ko eni. ʻI muʻa ʻiate kitautolu ke fakaʻosi ʻaki, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e mamahi ʻe hoko mai kiate kitautolu. Pea ko e tesi ko eni ia ki he taha kotoa pē ia ʻoku nofo he foʻi māmani ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao. Kotoa pē ʻoku tau kau kotoa ki ai. Fakahā vahe 3 veesi 10. ʻOku ne hanga ʻo fakamahino mai ki he taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ke lava ke nofoʻia ʻa e ʻofa ko eni pea meʻa naʻa ke lave ki ai, pea mo e tui ko eni ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke hā e taʻehao pea mei he kākā ko eni ʻa Sētane. Kuo pau ke ne fail ia ʻa e foʻi tuʻunga ko eni ʻi kapau te ne fakavaivaiʻi kia Sētane ʻa e tuʻunga ʻo e moʻui ko ia. He koeʻuhi ko e hā, ʻe ngāueʻaki ʻe Sētane ʻa e ngaahi kākā pea mo e ngaahi ʻū tuʻunga ko eni ke ne manipulate pe ne ngaahi kākā ia e tuʻunga. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ʻe Sētane ke ne control ʻa e foʻi kakai kotoa pē mo e foʻi ʻatamai ʻi he foʻi māmani ko ē. 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 10. Pea ko e kākā ko eni ʻa Sētane, Ko ʻene kākaaʻi pea mo ʻene loi, hokohoko mai taimi hono kotoa pē ʻo fakamālohiʻi ʻaki ʻetau moʻui. Ke tau tō pea mei he tuʻunga ko ia. ʻAki pē meʻa ʻe taha, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo control ʻaki kitautolu, ʻo kapau he ʻikai ke tau falala kiate ia. Ko e fakakaukau pē ʻoku ʻomai kiate kitautolu he tuʻunga ko ia. Ko e control pē tautolu ʻe he ʻOtua, he ʻikai leva ke malava ʻa Sētane pea mo hono ivi ko eni ke ne hanga ʻo uesia koe pea mo au. Kae maʻu pē ia ʻe he kakai ʻoku nau talangofua ki he mālohi ʻo e ivi ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻaki kitautolu. Koeʻuhi ʻe ʻi ai ʻa e taimi ʻo e faingataʻa ʻe hoko mai ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu ke ne hanga ʻo uesia koe pea mo au. ʻI heʻeta nofo ko ē ki ai, ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni, ʻe hoko e ʻOtua ko ha defend. ʻE defend ia maʻa koe, koeʻuhi ʻoku tau talangofua kiate ia, ka ʻoku ʻikai ko Sētane. Pea ko ʻene talaʻofa kiate koe, kapau te tau talangofua ki heʻene folofola, pea tau maʻu ʻa e faʻa kātaki. Tala mai te tau aʻu hoko mai e taimi ʻo e trouble kiate kitautolu, te tau maʻu pē ʻa e tuʻunga fakafiefia mo mālohi mo fakafiemālie ki heʻetau moʻui ko eni ʻa kitautolu. Ke tau lotu. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e taulama taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfio. Mau ako ki he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni pea ongoʻi ʻemau lavelavea ʻemau moʻui ko e taʻe fai homau fatongia ke mau talaki ʻaki ʻa e ʻofa ʻi he moʻoniʻi meʻa kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino kiate kimautolu. Moʻoni e folofola, ka ko e anga ʻemau approach ki he kakai, mau hanga ʻo fakahilifiaʻi e kakai. ʻOmai kiate kimautolu ke lotolotoi e moʻoni ko eni ʻiate kimautolu pea kakano, pea fotu mai mo hāsino ʻiate kimautolu ʻa e ʻofa ke fakahoko ʻaki e ngaahi fatongia. Fai tāpuekina e toketā pea mo e tataki ʻoku fai, pea pehē foki e lēsoni mau ako ki ai ʻEiki. Naʻa lava ʻaonga atu pe hū atu ha loto fale pe fakaʻuli ha ngaahi hala pe exercise ʻe lava ke hoko atu pea fakamahinoʻi pea hoko e kaveinga ko eni ko ha liliuʻanga ia ʻene moʻui. Pea lava ke liliu ʻenau moʻui, pea mei he tōʻonga moʻui ʻoku nau ʻi ai ke nau tali e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene pehē te mau fiefia, kole ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuekina kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō lahi kāinga hoʻomou meʻa mai ki he ako folofola ʻo e houa ko eni. Tauange ke mou maʻu ha uike lelei, pea hoko e folofola ʻo ʻaonga ki hoʻomou pilikimi ʻoku fai. Taimi tatau pē he uike kahaʻu, mou toe meʻa mai pē, hokohoko atu pē ʻa e ako folofola he kuata ko eni. Mālō, mou meʻa.